Nació en un laboratorio en raza americana. Su dueño era un millonario que lo esperaba con ansias. Quería verlo fuerte y sano, pero le nació con ansias. Con trabajo respirando, le dijo al veterinario: hey, matador. 5, 6, 7, 8, 9. Corre tiempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¡Vamos! ¡9! Y lo entierras en el monte, pa' que no quede ni rastro. Pero aquel veterinario no más simuló el entierro, le trasplantó los pulmones de otro caballo ligero. Y ahí en lo alto de la sierra, del otro enterró los restos. ¡Oye! ¡Por el grupo Cabela Viejo! ¡Todo lo que hay! Cuando pasaron 3 años, ni bristas del cuaco enfermo. Segundero, 4 derbis seguidito, y le faltaba terreno. Pronto acabó con los años de la Unión Americana. Lo corrieron en Montreal, México y en Italia, y se trajo 3 coronas de los carriles de España. El pulmón, como le llaman, tiene rajada la panza, de cuando el veterinario le devolvió la esperanza. De billetes se ha borrado, y en Durango está su casa.